Hello, zingpha, good morning. Zofi Channel hong en u le nau, nu le pa kuamah peuh nakpi takin a lungdam hong muak masa ing. Tuni pen 2025 kum November kha 26 hi in ah, a beisa hun in ah thum vei li vei thu kikuppih, Pu Kip, Pu Salai Kip Khua Lian tawh tu zingsang hun pha ngah kik thei i hih manin ah nakpi takin a lungdam hang. A beisa hun ah zong thu le la kikupna tampi tak om in ah, Pu Kip mahmah in zong ngaihsutnate, a muhnate, a theihnate khangthakte a dingin ah, bangmah iksik het lo in ah hong hawmsawn tawntung ahih man nakpi takin lungdam. Tua mah bangin ah hong enten zong comment nong piak uh ahi zong, like nong piak uh ahi zong, share nong piaksaknate uh zong nakpi takin a lungdam hi. In Pa Kip tawh, Pu Kip tawh ka kikup thute uh pen, pawlkhat zong tu laitak current news, tu laitak a Kawlgam mai zong, khamtung a Zogam khawng a thupiangte tawh zong direct in zong kituak pah khol ken cin a lunglut huai pah vanvan. Tua le tua kikap in tua tengah mi tua zah si in, tua tengah tua ten gamla in, khuala in, mi uh teng in tua ci in, hi khawng hi zuahzuah ken cin ahih hangin ah, Kawlgam naingai taktak i tel nadingin ah, Kawlgam politics taktak i tel nadingin ah, a bul a bal mah zong i theih kul ding ahih manin ah, Pa Kipte pen amau khantawn, sang naupang lai kipan, neu lai kipan in ah, naingai pen na uk ngiat, politics pen na uk ngiat in ah, tua tawh a zing nitak a ngaihsutna a sun a zan a kidiah cip uh ahih manin ah, Kawlgam zia pen tel citak a tel uh hi in ah, Kawlgam a hoih kik nading ahi zong, Kawlgam buaina panin a i suah kik nang, solution a phi khawng bang zong, tampi tak nei ngel un cin, tuate khawng mah zong kidong nuam hi hang in ah, Pa Kip, tu zingsang khatvei kimu kik i hih manin ah lungdam peuhmah ei. No kiang Germany panin a bel nitak lam hi ta in cin maw. I lua. Lungdam ei, kei zong maw, Mangpi. Tuate a kuamah peuh hong ngai khat, kuamah peuh tung zong lungdam ei maw, kimu kik thei. Tuate lung khawng zong ka gensa hi na ven. Lung hong en pan pawlkhat zong om ding hi teh, hi sunglass ka thuah pen hong telsiam un maw, kei ka mit pen hoih nawn lo in ah, i beitang pen bel thuak zo lo kei ciang a, i sunglass ka thuah pen bel a lamdang in nang ngaihsun kei un ci-in ah hong thum nuam phatphat ing maw. Hi mai, lungdam ei Pa Kip. In i thu a pai pah a lut pah hi ni in ah, hun pen ahi thei leh, a sau lua zat sawm kei ni in ah, i nai ciamteh ni in, nai lang sung bang in ah zo in ah, a ban i bawl le zong maw taw, nai lang sung ci dan khat in ah hi to letlet leng bel a ngaite ding zong nuam in cin, bangmah i zong in ah, i gen ding bel khiam tuan kei ni in maw. A kicing theithei mah gen kik lel ni in ah, a ngai zo ten zong mau ngaih zawh zahzah suak in cin, bangmah i zong tangthu bu thu le la pen tampi tak no a kem a cing hi mawk uh cin ah, tua i tak ciang tua teng mah zong no hat sung in ah, no theihnate mah zong no hop ding uh lunggulh hang in ah, tuni koi panpan leng hoih ding hiam aw, nang na ngaihsutna khat om ngel in cin ah, nang gen. Ka ngaihsutna khat bel, tunung a i kikup sungah Kawlte i democracy muh dan maw, amau a tamzaw hi ciang, amau ut uh a hei thei ding ci a, a muh dan maw. Tuate Panglong tawh kisai, Daw Aung San Suu Kyi muh dan, tuate galkapte i muh dan, a Kawlte limlim i muh dan ci khawng maw. Tuate bel tunung a sau lo ding hi ci ciang a, kikhen kha lo maw, kikantan hi ve. Tuate pawlkhat hong behlap ning le, tua khit teh, thu tuamtuam i pansuk lo dia. Ai ve, ai ve. Hi e no, hi e no. Hong gen suk pah un a hoih sak dan pan pah ni maw. Tua le, tunung a gen suk a, i a democracy limlim pen bel, အများစုဆန္ဒ tawh a pai, အများစုအုပ်ချုပ်ရေး, majority rule ci a kithei mawk hi ciang a, tua pen a sual poi mahmah khat ahi ve maw. I Kawlgam buaina zong tua definition, democracy definition hang ahi ve. Ahi hang a tua pen man lo hiam ci leh man lo mahmah. Majority rule ci pen man lo mahmah. Ina, Kawlgam sungah Kawlte tam pen hi ciang amau mah a uk kul ahi ve Kawlgam pen maw. Kiteel bangzah ta kiteel zong maw, amau tam pen ngah den ding hi ciang a, amau mai hong gam uk pen hong suah lo a piang thei lo. Ahi hangin ah tua bek tawh i tel leh, tua ciangciang bek tawh i khawl leh, democracy i tel dan pen lauhuai mahmah. Democracy tawh zong a khiatna man hi napi in ah, democracy a lehbul a maw, a lehlam a a tel tawh kibang leuleu. Bang ci leh, tua bek tawh i pai leh, the tyranny of the majority ci in ah, tua a tamzawte i zawhthawh vai tawh maw, thakum suang in ah bawlsiat thuah ding ci khat zong om thei mawk hi ciang a, tua tawh kicing lo. Tua hang a democracy khiatna pen nam thum om ei ve. Majority rule mahmah. Tua laitak lian a khawl lo hi. Kawlte mah tua bek tawh up in ah, a tua ya hi ei ci ciang amau a dang ngah ding cihna hi mawk hi ve. Maw. Ei teng hong tuk tuang ding cihna hi mawk, amau tel dan. Ei tel dan bek tua hi lo maw. A democracy hi ding, tua te federal lo tua zong piang thei lo maw. I gam bel minam khat bek om lo hi ciang a, i pyine tek a zong, Kawlte zong pyine khat nei ding, ei tek in zong pyine tek nei ding, tua te i gam tek a, i pyine tek a democracy zong nungta ding, tua te i gam bup pen federal tawh pai hi lehang, tua pan a Hluttaw pen nih hong kisam ta maw. Tua Hluttaw nih a kisapna pen a federal hang le ve maw. Bang ci leh democracy khiatna pen nam thum om in ah, khat pen bel majority rule mahmah. Tua te minority right, tua pen thupi mahmah hi ve maw. Tua pen mangngilh den hi ve. Tua te individual rights maw, public ah lulap khen, tua zong a thupi mahmah hi in ah, U Nu hun lai bel tua individual right zong thei lo, minority right zong thei lo, a majority rule na deng zong a tua yahpi a tel pha lo maw. Ina a U Nu la di be phun a U Nu la zang ina, ina a Kawlte le leng zong maw, i tua communist teng a lam sim a lan di ci khong maw. Tua te Pitu ye baw ci khong tawh kho ina tua pan a ei mawlmite om kei le hang zong a Kawl le Kawl kidoi lai di ve. Bang ci leh Communist Party te i laibawl khong zong laibu khat gen leh Bamawh Ding Aung bang Zomi kici hi ve. A sute hi ve. Bamawh Ding Aung bang Communist Party pan laibu khat a gelh zawh sim ina thong sung kidenna kinei. Tua te amau i media zong maw, a nam kina amau press ina, printing press khong zong khaksak ci bang maw. Tua bang a, a gam sung pai thei dang a bawl hamtang veve maw. Pai le lut no bawl gam sung tung leu cin gam sung ah hong that zong nung ci a ci phial e. Ina a kal mahmah a dei hi maw. Maw. Ina individual right pen tua democratic right pen pe nuam lo ve Communist Party tua maw. Tua pan zong a piang hi, Pyithu Sit pen. Tua te minority right zong hong awlmawh tuan lo hi ciang a, a sawm nai te ei Zomi teng zong, Shan zong, Kachin zong, Mon, Yakhai maw, Karen, Karen bel a kipan masa pi. Ina a vekpi kuamah tu ma ciang a Kawl, a Zo, Mawlmi, Zangam mi om nawn lo a vek a violation thuah hi ve maw, right violation. Ina democracy mahmah khat vei zong om ngei lo suak hi ve. I independent i ngah pan a maw. Hiang a thei lote in a Kawlte mahmah zong a democracy pen bel kum 14 bang kiphiat tan ngei hi ci pawng maw. Election om peuh le democracy om ci ding a maw hi ve. Maw ina a Kawlte zong right ngah lo, individual right a ngah lo maw, freedom of expression, freedom of writing, freedom of thinking nei lo. Ina gam sungah notkhia hi ve maw. Tua hanga i gam a buai hi na. Tuate Panglong Agreement sungah om teng pen a bauh khuat citak khuat hi ve maw. Panglong Agreement bang hileh ei Kawlmite in zong eima i kumpi eima nei ding, thukhun zong eima nei ding maw. Tuate tua Kawlmi teng le Kawlmi teng pen liangko kikim tak ina a thet lu daw ah maw, Liangko kilkim takin ah dan du ci tu maw, kibang a, kul le si lu ding. Tuate, tua hi le thet lu daw ah ei pen a tam zaw hi ve. Kawlte bang le a tam hang, amau pen minority hong suak ding. Ei, a lu daw pen bel a chu ca hi ciang amau tam pen, tam pen hi ve. Maw. Hi na tua pen bel amau huat cia huai ve. Di maw, di tua Panglong Agreement sungah tua om mawk hi ciang a. Tua pen federal hi ve, tua pen pyidaungsu hi ve. Tua hi ciang a, Aung San zong a thanup khit teh tua Aung San i sunmang teng maw, i Mawlmi teng le Aung San i sunmang a mat khop pen bel tua bang a susia ahi ve maw. Tu nung a kong gen bang a. Tua hang zong a, i tua 2011, 12 hong kisap ciang a, NCA thu ding ci khong a hong pai ciang a, ka pen bel pyidaungsu, sorry, Pinlong sa chok ku le, Pinlong se dat met ci ni ci. Tua pen i Mawlmi lam pan makai ten na lungkim ci ciat maw. Maw, i na, Pinlong sa chok gen nawn ci ni na, Pinlong se dat ci di ci pen bel. Mawlmi ten a ben na ci su pa. Ayo ka dot ciang a bang hang tua pen, tua pen man ni ciang lo, nuai a ma ci le. A tua bel, kinial le hang, di su di pen pen, piat di he ciang a, kinial lo phot, a yang a, Pinlong Agreement sungah om teng khempeuh pen bel, NCA sungah, damdam a khun kik kai ve ci. Tua zong pen, amau i strategy khat hi ve cin, en ken bel tua man sa lo. Tua laitak ma khat khat uh a, khut dung kaw de koi na chan hiam, tua lai na deih lo maw. Bang hang hiam. Federal ka deih uh na ci leh, pyidaungsu ka deih uh na ci leh, hite, hite. Pai khia ding khat zong om lo maw. Panglong Agreement sungah. Tuate, a poi pen, nupinu hong kah leh lo, nupinu hong tua mah ci leh lo. Pinlong sa chok a yim ci baw, Pinlong se dat yim ci leh ci baw. Ka lai sai, tua pen lauhuai mahmah. Ya, tua pan a, ko pawl, i tom ina, tu nung a kong gen sa bang a maw, hong kikhel le, hi yang ci bang thei. Tua na, lai ka ci na, tua sa chok om kei leh, koi ci bang a, se dat om thei di hiam. Maw, sa chok sungah thukhun, thukinna te pen, principle te pen, hoih lua mahmah, kicing lua mahmah hi ciang a, i lungkim lua mahmah hi ciang a, sign kithu i pah. Tua pan a Pinlong se dat hong piang hi pan. Tua hi na, bang tua kibang hiam ci leh, mei-inn khat tua teng le hang. Mei-inn sungah namgim om kei leh, tuate a namgim zong a, meisa om kei leh maw, meisa maw, meikhau pen om kei leh, mei kitaw thei lo hi. Tua meisa pen, tua namgim bang ning a tua pan a, mei tawh i lap ciang a, tua mei hong tang pan hi ven. Tua a mei tang mei thupi hi, tua namgim thupi hi, ci tawh bang hi ven maw, hong tang pen pai hi ven. Tua bang hi na, tua a mei tang pen bek a deih leh, mei pen tang thei lo ding. Maw, Pinlong sa chok i principle teng om kei leh, Pinlong se dat om thei lo ding. Tua mi su ta zau, tua mei teng bek sumit nuam hi mai e. Maw, Aung San zong that lum. Tuate tua se dat teng zong sumit hi lel. Aung San i sunmang teng zong a bek a sumit. Maw, a that pa, a that pa, tua U Saw, tuate, tua teng a sumit pa phit pen, tua U Chan Thun le U Nu maw, tua khit teh tua democracy le, tua Aung San i bawlsa maw, Mawlpi te tua a bawlsa, New Panglong Pyidaungsu maw, tua pen bel, hei tawh, a sik tan pen bel, Ne Win Than Swe maw, ma lak hi mai hi ve tu ci dong maw. Hi na, tua ciang bel i thei ding kisam maw. Hi na, Kawlte na a tamzaw sang thei lo a tu hun ciang na, khangno ten sang mahmah ta. Khangno ten maw, tampi tak kigenpih hi ciang. Sang thei mahmah. Bang hang a tua pek tawh, bang lamdang hiam. Leitungah tua principle teng a zang a, USA, Germany maw, Switzerland tua khangto thei te en bang hang zang lo ding hiam, tua hi le kilemna om ding, ki-itna om ding, gamdai ding, khangto ding hi lo hiam ci pen tun ciang thei ta hi ve. Milui pawlkhat in thei nai lo. Tuate ei Mawlmi sung zong thei cing dek i cih leh a thei nai lo tam tuah peuhmah lai mawk ahi ve, a lauhuai dan maw. Tua dan hi ei, tua pen bel tu nung a i kikup sung pan ma ka lak khiat maw. Tua ka behlap tua teng hi. Hih channel pen ka business pana ka sponsor hi ci se vial ni na. Infinite Dreamland LLC ci na, business khat leitang tawh kisai, America ka na pat khat om ina, tua tungtawn ina hih channel kipan hi hang ina, lungdam peuhmah ei. Amah a Kawlgam pen na cih taka i bil hong kihumsak, i mit hong kihumsak, i kam kihumsak hi mawk ina. Thu le la a manpha a gil nangawn zong kumpite zak theih lohte khawng hi leh zong a kigen ngam lo maw tawh, kim le pam ah zong thukan om cih khawng a kipan a tampi tak om hi mawk ahih cianga, a thuman, a thuman lo cih pen a kithei zo lo, a ki-um cip hi mawk ina. Tu hun ciang bel internet hun hi ta ina, mi khempeuh information a kingah ta, a kithei thei ta hi ina. Ahi zong tua nangawn sung pan zong a kan zo om, a kan zo lo zong tampi tak mah om ina. Ahi zong a thugil taktak, thu hoih taktak zong muh ding haksa veve ci mai ni. Ina, mi tampi tak ina pen i zak ngei, i sim ngei teng mah hi mawk ahih cianga, tua i cih dana a thusim taktak, a thugil taktak khawng zong kigelh thei khol lo, kigelh ngam khol lo, sim ding om khol lo hi mawk ahih cianga kua va dong ni cih a theite zong la kithei lo, a theite zong la gen lo, gen ngam lo, maw tawh cih dan pian tampi tak om hi mawk ina, i gam pen a kibuai mahmah hi na cih taka neu lian pen a kilampai khial kei hi mawk ina, education zong kisam hi mai, freedom of press i cih, freedom of expression i cih khawng zong tua teng mah tawh zong kizam, hong kizom mah suak in cin. A pongpong ina nang bang tun Germany ah om ci leng ina, nunglam ina zong i kikupna tawm khawng gen kha hiam thei keng ina, ei kihona mawkmawk zong hi kha in cin a, Germany khawng a te i democracy kilamzia maw tawh constitution suaizia khawng zong tawmkhat gen kha ngel hang ina, a pongpong ina leitung kim le pam, leitung a pualam ah ci mai ni, Kawlgam pualam ah mite na democracy koici dana lam uh hiam, bawl uh hiam cih khat om ding hi ina, a gentehna ina England khawng ahih leh zong amau a gam uh a tuam, America bang ahih leh zong amah nam tuam khat ci mai ni. In Kawlgam diakdiak bang pen a mualtung mi le a zanggam mi, a Kawl mi majority teng mah tawh zong tua dan pian a kigawm khawm a kilam khawm ngeingai hi ina, na cih takin a majority rule hi mawk lian bek le zong Kawlte pen 85% hi mawk uh ahih ciang amau thu pen a mualtung mite na nial zo ngei lo ding hi pah ina. In tua dan pian thu le la tampi tak om hi mawk ina, nang hihte tungtawn ina nang hoihsak dan khat ci mai ni, a diakdiak ina Kawlgam kilamzia ding, a hoih zaw ding ci mai ni, a tawpna a Kawlgam pipi zong thei khang ina, a mualtung mi sung pan ei Zomi a Chin Pyi Ne khamtung sung bang a zong pau le ham tampi tak mah om, a mual khat kidang le khua khat kidang le zong i ham zong tawmtawm ta kilamdang to kei hi mawk ahih cianga, a tungnung zaw ding, nuainung zaw ding cih khawng zong a thu ina leitung mihing ahih man ina a ki-ut hi pong lel ina, lai khawng zong a laisiam zaw ki-ut mihing, sum le pai neihna zong a hau zaw ki-ut cih bel leitung pianzia, leitung mihingte lungsim hi lel ina, ahi zong ki-it kilem a kithutuak a om thei diamdiam ding cih pen a system khat om ngel ding ahih ciang tua nang muhna hong gen thei lecin lunggulh ing ei. A tam nawn bel pen cih cianga US en ei maw, US bel lui ta ina, ko mu dan hi leh. A lui ka cih cianga amah pen federal democracy pen a pan masa pit pen ahi ve maw. Federal cih khawng bel dina pek a om ahi hanga, British Senate sungah federal om thei maw. Kipawlkhawm hi peuh leh, mun khat a kipawlkhawm leh central khat nei khawm peuh hi leh, federal hi thei ahi hanga democracy om lo e. Ina American te na federal democracy gam bel a pan masa pit. Amau bel American gam bel tua Native American te i gam a sut a la hi mawk hi cianga, a nuai a, a niam penpen a government pen omsak lo mawk hi ve, local government maw. Native American te pen amau susia hi ve maw, amau ki-ukna pen khempeuh a susia, susia hi cianga tua om thei lo hi hang. Ei a ding a hoih penpen, Kawlgam a ding hi zong, Zogam a ding zong a hoih penpen bel Germany le Switzerland pen hoih pen hi. Ina Nepal in zong bel tua Switzerland pen etteh nuam a maw, limtaka cani ahi ve maw, a kum tampi mah. Switzerland zong sum tampi bei a huh hi ven. Koi ciang tung hiam bel thei keng maw. Ina, ei a ding bel khamtung a ding zong, Switzerland zong hoih mahmah, Germany zong hoih mahmah. Bang ci leh amau dawl thum om sak hi ve. Central government om, tuate state government om, tuate local government om, dawl thum om hi ve maw. America khong a local government a ci pongmawk hang a min bek hi na. Taktak a kawai a cuk in ngah lo maw. Autonomy taktak ngah lo. Ina, a taktak ina ci lehang i Germany khong zong a, ei Zomite tawh kibang. Kam nam tuamtuam a kikhen ina. Tuate ukpi ngam nam tampi om maw. Princely state om, tuate kumpi taktak, kumpi mang, king taktak i uk ngam li bang om. Tuate miuza i ukna om maw. Tuate bayin ta ro ci khongte ukna om. Ina tanglai bel ye tai tua castle 10,000 bang om ci ven. Ina local government bel 10,000 bang om ci ve maw. Kalai, kalai. Switzerland zong tua bang mai. Neu, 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 neu tampi a kikhen. 2,000 bang, local government 2,000 bang om ci ven. Ina ei khamtung khong 2,000 om ding maw ka ci tua piang thei lo. Amau a tangthu tawh maw. A history tawh pai hi na. Tua ka Switzerland te a copy paste a lak thei lo. Ei bel tanglai a kikhen mah maw. Local, local, local veve tawh kikhen mah maw. Ina ei Tedim kampau sung bang ci leh Sute kampau, Sizang ci bang maw. Tuate amau Falam lam pan ci leh tua Zanniatte pen ukpi khat hi a, tuate Laisunte hi lai, tuate Zahaute hi lai maw. Ci bang. Tuate Khalkhate, Thantlangte, tua bang a dawm dawm. A doi pai suk lehang tua bang mah. Tang pan a kikhensa. Tuate pen hoih lo, hoih hi ci ding hi lo ina, a om bangmah let khat ding tua hi ve maw. Tua teng, tua hang zong a, ziau ding maw, base ziau ding. Tua hang zong a, ei pen kilem thei lo ta hi ciang a, ZBC a, i et ciang a, ZBC pen nam tampi a association 40 val a kikhen ciang a, tua pen khangto pan ven maw. Khangto ina, Kachin ten bangci, hih Zomite pen a zaw mahmah hi lo hiam? Bang hang a Burma Baptist Convention a tua zah pi a contribution sang hiam ci a et ciang a, ei pen bel kikhen tham ina. Tua pan a ZBC a kigawm hi e. Central khat. A tua ciang a nungta thei pan ei, i mailam pen tua hi ci a sin hawm a ka na khau lai. Tua ta pai sawm kai ve. ZBC bawl lo ta pai ding kici pen bel. Pawlkhat in nasia tak a hong kankuat mawk. Hong kankuat mawk ciang a, oh, hong kankuat sung pan lo a ZBC sung pan mahmah a pawlkhat om ai ve. Hong thak khat zong ZBC sung pan mah hi. Hong kankuat zong sung pan hi. Tua le mipi deihna bel nambat khat a kikoih hi te. Hong kankuat ding om le piang thei kei hi na tua le. Miu le kua ta pai le ni. Tua pan a namdam a miu le kua pen zong, gam hong kihon kik te 2011, 12 hong ciah uh ciang a, i gam mi tua administration sungah om mi khawngte tawh kikih uh ciang a, hih Khayaing le myone ci zong pen bel a bawl tawm uh hi a maw. Mangkang kumpi Khayaing tawh pai ve he ve. Ina myone pen bel ana sinte bawl tawm he ve maw. Myone pen bel 314 pen ni win centralize a. Pyine 314 om lian hi tua le i thei lo maw. Myone 300 ba ci pen bel pyine hi na. A pyine khawng Khayaing khawng bel mawhna koih hi le ve, bangmah ana nei lo. Tua dan hi na, Khayaing ci zong pen bel corruption maw. Na khempeuh myone pan a sem na, tua pan a approval nget ciang a dawl khat Khayaing ah maw, factory khat khawl in a, tua pan a sum dawl a nei na, tuate a tungah bawk to ci bang pawl hi na. Khayaing zong bangmah khiatna hong nei lo ta. Tua pan a bang ngaihsun Khayaing ci leh Khayaing phiat leng ni ci. Khayaing phiat leng ni ci na, Khayaing i phiat ding leh, myone teng Khayaing suah kei sin ding maw. Khayaing suah leng ding. Myone le Khayaing ci bang. dawl hi om sak nawn lo ding maw. Pyine nuai a. Tua leh dawl khat bek om ding hi leh pyine nuai a khayai hi pah. Khayai hi leh Tedim khayai, Tonzang khayai maw, Falam khayai, Hakha khayai, tuate Thantlang khayai, tuate Mindat khayai maw, tuate Paletwa khayai, Kanpetlet khayai ci bang, khayai kua tawh pai lel hi ci suah. Ahi hang a, hih nuai tawh lai ciang a, tua ZBC bawl ko mai ka ngaihsut masa phit pen bel hong bawl hi ve. ZBC bawl tawh hong pai kik ciang a, tua ci dan hong kan tua te khia, nong kan tua hua ko, nong king kik ta tun tun tua ZBC bawl bang piang kik lo hiam ci ka maw. Hih pen bang hiam ci leh, local ki-it lua, i pau i ham tek ki-it lua, ei mau kam san tek, ei man manage dong hi ciang a, let them do, no. Ina Kachin te no, oh, tua bang a mau decentralize na bawl, tua hang a tua ya khang tua, tua ya contribution sum tampi ngah hi leh ei zong, tua bang hi ni ci na, amau zong hong copy nuam ci a, kiza hi ven. Bawl thei a, bawl thei lo, thei lo maw. Hi na, bang hi leh, i ut, i ut kei zong, decentralization pen bel, hi new technology bel, tua lam a paisak hi ve. Ei bel, decentralize pen tang pan a decentralize hi e. Maw. Central government om ngei lo. Ei mau san tek a central, central tampi om hi ven. Tua central hong om ding teh, Kawlte na, ta di dong tawh hong bawl ciang a, central ahi lo pipi khat amau bawl, tom central khat hong piak la, tua tungah amau i, a diang khong pan a lam tua na, nang hi la, Zogam na uk o, nang hi la, Shan gam na uk o ci a maw, a tung pan a khesuk ahi ve maw. A nuai pan a paisak nawn lo. Ina, democracy mahmah om ngei lo. Ina, bang le bang le, ei pen bel tang pan a tua bang a, local tawh pai. Ahi hang tun, England bang bel. Ti dong sen tawh. A usual hi na, bang bang hun a, cik bang hun a. Fel suak ngei lo ding dan a, kingaihsut hi napi na tun. Hi technology hong khan mahmah ciang a hi Wales khawng, Northern Ireland khawng, tuate, hi, tua Scotland khawng hi zong, amau zong pyine deih ta. Hi thei leh, question om ta. Pyine zong hi nawn lo. Tua ciang a devolution ci na amau bel. Decentralization ci lo na. Devolution ci na. Parliament zong a tuam ta. Hong piak lo a piang thei nawn lo. Piang thei zong centralize mahmah hi a tun local government zong hong piang ta hi. Tua hi na tua pen a trend khat hong hi ta hi ve maw. Tua thei le hang bel baih mahmah hi teh, kei muh dan a maw. In tua nong genna tungtawn in ah, ngaihsutna nam nih om sang in ah, a diakdiak in ah ZBC vai khong gen le hang, Tuiphum sung mah zong hi mai in ah, Tuiphum sung bang ah zong autonomy of the local church cih pen i thupisak mahmah hi mai in ah, a thu in ah Tuiphum hi, Tuiphum upna hi, hi ci in ah, ahi zong local pawlpi te in ah amau thuneihna hi lian, pawlpi sung kimakaih zia, ki-uk zia, a na khempeuh pen local te thu autonomy hi in ah, democracy model mahmah khat bel suak. In a tua zah khat a lah i gam sungah a diakdiak in ah, Chin pyine hi in ah, Kawlpi khawng ciang bang ah zong, taikua hang sukah ci mai ni in ah, Zomi myonwe-su tampi takte sungah amah i pau i ham a kibang, a i phial zong a Tuiphum veve zong biakna, biakinn nih le thum om, AG zong a tua dan pian mah hi in ah, EBC a dangte zong tua dan zong om ding. Ka cihnopna pen i kisuahtaksak luat maw, a local te i bulphuh nop luat man in ah a ZBC model ci hiam. A local sungah pen bangci dih a, ei tek mah a sia ki-ut i ci hiam, a hausa ki-ut i ci hiam, bang i ci hiam, ahih kei leh tawm khat i tawn nop dan kibang lo hiam. Ahih kei leh ei sipuai ding maw, bangci ding maw, ei mun ngah nang ci mai ni. Tua dan a pen kihih ngeingai in ah, bang ia, out of control hi pian le kilawm ci mai ni, kim le pam pan thum lote muhna pan a, hihte pen a bangci hiam, a mi zong tam mel lo napi in biakinn pen a sawm a za in a om cih khat dan hi in ah, a tua view lian tawh kibang lian mah in ah, India lam pan a pastor te khat, siate khat, a Zomi sungah zong makai a sem khat in ah hong genna pen amau India lam a diakdiak in ah, Manipur gam sung ahi zong, India gam sung ahi zong, pau le ham kibang Zomi vive mah hi in ah, ahi zong amau lam pen central rule ci mai ni, central pai a pai uh in ah, a siate khawng in zong a local te in ah tua zahpi a bang khat khol lo in ah, amau association maw, amau convention maw cih khat in ah a na khempeuh len le lui in ah, a thu le la pen local ten zong tua zahpi a sai lo khol lo uh ahi ciang a, piangpiang lel hi hi le lui in ah, a diakdiak a pawlpi kitam, pawlpi kikhen ngeingai cih pen tawm zaw hi, thu kimang zaw hi, hoih zaw hi, hoih zaw lo ding hiam maw taw cih khat hong gen in, Kawlgam lamsang lian pen enterprise kibang ci mai ni. Hih ngeingai company phot dan a phuan ngeingai, hih ngeingai sai hong ngeingai cih dan khat kibang sa in ah, a biakna le a hih a political lam lian pen tehkak thei nom diam bel thei keng in ah, tua tegel pen nang ngaihsut dan hong gen lai dih uh. Ei gam bel politic mah tawh en le hang maw. ZBC model ci maw khang, ZBC model lian ki ca ca la ding ci nai lo hi na, ci nop nai na, i gam pen bel is diverse maw. I Zogam pen bel diverse mahmah ci pen, amah reality hi maw, ci nial thei lo maw. It's a very diverse society maw. Tua diverse society khat pen tua centralize a, by force a centralize leng kitamtam zaw ding hi ve maw. Tua sangin a diversity pen bel sang thei leng maw, celebrating diversity maw. Tua pan a diversity in unity pen hong pai pan ding hi ve. Tua diversity pen bel bangmah lamdang hi lo. Germany zong diverse mahmah maw. Tuate Switzerland zong diverse mahmah. Tua a diverse mahmah bau it ve maw. Tang pan a diverse pen tua it mawk ahi ciang a, it ta hen ci a it khun pe pah hi ve maw. Nomau san tek, nomau manage lel vo. Suak tak nan na manage lel vo ci na. Geneva bang pyine sungah, Switzerland pyine sungah a neu pen hi ve maw. Ina a neu pen hi napi na, tua a neu pen sungah local government 45 om mai ve. Washington DC cia bek pha ve maw. Tua hi ang Geneva pan a uk maw ci leh hi lo. Geneva pen myo hi ciang a, myo pan a tua local government te uk thei lo. Ei i thuak sungah hong kiguang pen bel bang ci leh, hi central government te na Yangon pan a pyine khempeuh hong uk ding, hong len ding maw. Kachin hi zong, bang hi zong, Shan hi zong, Zomi hi zong, kua hi zong, Kawlte na nang daw sung hong khang leh lian luai maw. Tua hong, Tan Sri hong khang leh hong ngai maw. Ne Win hun ai tua ei, Zomi tem kampau teng tua bang a yuk di a hong koih hi lel na. Tua pen bang a democratic na khat om lo maw. Tua hi na, tua a cihna hi lo na, tua pen i khuak sungah maw, i theih lo kal a lut ai ve maw. Hoih pen hi a ki um kha ve maw. Hi a, tua myo ne pen ama bawl tawm hi lai, Ne Win i bawl tawm hi lai maw, bawl hi a tua pan a hong uk lai maw, centralize kei. Hi na, tua sang hi na, tua i federal taktak i deih leh, bottom up taktak i deih leh maw. Tua khiatna i thei kul maw. Federal ci pen bang hiam, bottom up ci pen bang hiam, bottom up federalism ci pen bang hiam maw. Tua i thei kul, tua ta pai ding hi leng a, a bottom a bang om hiam ci a local government teng om ding hi ve. Tampi om, tena ka ci bang mah, 1000 bang om hi na maw. Amau a local tek pen amau manage ai ve. Manage i ciang tua local government pen neu mahmah e. A neu penpen bel, German sang zong a neu zong a local government te. Bang zah ta neu hiam ci leh, kuzale zong hlut kul lo. Maw, a parliament pen bawlung kuin sung khawng a bawl liu. Maw, a gam mi teng khempeuh, tua sungah local government area sungah om khempeuh, kum khat a khat vei bang kikum in a, tua pan a law piah than hi ven. Maw, parliament building khawng om se nawn lo. Tua zah te a, direct democracy taktak zang thei uh ai ve. Maw, tua dan hi na, tua ciang a amau kilemna om e. Maw, khat le khat kizahtakna om. Kizahtakna om e, tua pan a khantona om, kilemna om ai ve. Kho mahmah ai ve. Hi na, Hitler in zong thu thak ngam lo. Maw, kuamah a gam gim, gam pam pan kuamah na zawthawh ding ngaihsun ngam lo hi ve. Amau kipumsap peuhmah. Minam zong nam thum om hi ve. Tuate tua a German teng zong kilem hiam cih leh tanglai a kido do teng hi ve. Aw, a kam kibang lo teng hi ve. Ina tua bang ei Khamtung tawh kibang linnen zong. Tua hi na tua local teng bel a deihna pen mah, we want to be free. Aw, democracy a cih kan pen freedom and equality hi ve. Aw, liberty and equality. Ina mi khempeuh suakta ding, mi khempeuh liangko kikim ding. A lian zaw a neu zaw om se lo ding cihna e. Ina Geneva pine bang a Geneva myuh pana ukchuk lo e. Geneva myuh cih pen a myuh peuhmah myuh i cihna le amah dynamic pen bel i taw khong tawh kibang nawn lo. Aw, rural te tawh kibang nawn lo. Myuh pen bel a kikhel tam peuhmah. Mi mun dang pan hong pai zong tam peuhmah maw, wuntan khong hi zong bang hi zong, tua ne sipuai tama zong hong pai tam peuhmah maw. Ina myuh in pen i taw dong thei thei lo e maw, uk ding piang thei nawn lo. Tua hi na tua a Geneva myuh mahmah zong kumpi khat hi pah maw. Tuate a kimpam local government 45 zong kumpi 45. Tuate kumpi 45 plus Geneva myuh i kumpi teng kigawm ina Geneva pine i ukchuk i pen bawlkhawm leuleu. Federal neu khat mah, pyidaungsu neu khat bang mah suak kik leuleu hi ve. A tua dan hi na tua pen bel hih limtakna leila le hang maw, Switzerland khong, Germany khong limtakna leila le hang ei Zogam tawh kibang mahmah hi ve. Aw, kibang mahmah. Model ding pen na hoih hoih sa pen ing kei muhna maw. Tua pen bel ka gen tangtang hi maw, tu dong. Te Kawlgam ah zong, Kawlzang khong ah zong tua pen bel hong pai in teh. Amau bel a kam a kikhen lo hi hang maw, a local a kikhen bel. Amau zong local ka nei mahmah uh ci. Data soi ka nei mahmah uh ci bel, nya ta te in zong. Aw, tua dan hi. Ina tua mah hong kisam pen, diversity pen a ti mah piuh ding maw. Accommodate ding, celebrate ding maw. Tua hi leh lemna om ding, khantona om ding hi cihna ahi ve. Federal sit taktak. Ina tua a local level government te pen bel a lauhuai lo penpen, a neu penpen hi ciang a maw. Tua khong a government makaite pen i beh i phung hi lel ven, i lawm i gual hi lel ven maw. Corruption om le om, thakhat thu a kithei thei pah maw. Tua na ki control thei pah. Tua na tua level ah a neu tiktik a kikhen ina tua pan a democracy limtakna lamto ding a, a tung a lamto ding a, bottom up ci pen tua hi pah hi ve. Lamto ding a, a tung a lam a tun ciang a democracy pen kho semsem ding. Aw, ina unity zong kho semsem ding, tua gam zong kho semsem ding cihna hi ve. Tua pan a khantona hi zong, sipuai lam hi zong, politics lam hi zong, bangmah lau om nawn lo. Aw, the most united and the most prosperous, no? Federal Democratic Union hong suak hi ve. Tua dan hi, no? Ina a tomin kong genna hi na, teisei pen bel vansang va sung zong tampi gen khin in. Mailam sang ka gen ni zong tampi om lai te maw. Lungdam peuhmah ngei, ei, Pa Kip, tu zingsang i keu theih tampi tak ngaihsutna hong kihong tuam ina, democracy cih pen majority, mi tamzawte thuneihna, tamzaw thukimna ahi sam hang, minority right cih ahi zong, individual right cih khawng a kipan ina zahtak ding cih a kipan, Germany model, Switzerland model cih khawng zong tampi tak nong gen ciang, ei Kawlgam ahi zong diakdiak ina Zogam Khamtung khawng a zong zat theih pah lian ding om ina. Lungdam peuhmah ei, manpha peuhmah ei, Pa Kip. Tuni tua zah tawh kawlbawl phot ni na. Ok. Kik ciang zop kik ni maw. Ok. Mailam sang zong gen ding tampi om lai ci, Mangpi, lungdam ei maw. Lungdam peuhmah ei. Lungdam peuhmah ei, Pa Kip. Hong ngaihsakte zong nakpi takin a lungdam hi. Hih channel pen subscribe hong bawlsak unla, like zong piaksak un, share zong hihsak lai un. Bek tham lo ina hih Zomi Opportunities for Inspiration Zofi channel ina ei Zomite a dingin a phattuamna tangthu tuanthu a kipan gam ki-ukna ahi zong, biakna lam ahi zong, ngeina lam ahi zong, pau le ham lai na tampi tak a huam a gen nuam lai hi hang ina, tuate zong mailam ciang ina a zakna phuai tampi tak gen lai ding hi hang. Ina hong ngaihsakte lam panin a zong, Pa Kip tawh ka kikupna uh tungtawnin ahi zong, hih channel panin a tua dan lamsangte zong gen lai un cih a om le zong hong zasak leu cin, Tuate zong kiza nuam mahmah hi. Hi tua khat hong gen nuam ing in.